Malɛ, malɛ, Covid malɛ. Yɛ, cakɛ mi nɛn lɔŋ cakɛ cɛ wä rɛy ciɛ kuɛ tedi. Malɛ, malɛ, ram kɛl in ci ben, malɛ. Cin cuɔt nɛn bä yɛ ran. Malɛ, malɛ, malɛ. Kɛ di malɛ, malɛ. Mar kar ya malɛ. Kɛ gɔaa ni mɔ rin pay man cɛ ben kala video gua tɔr lɔŋ. Tar lɛt bä. Malɛ. Kɛ nɔr yɛn ɛ daŋ rɛw rin cɛ ben. Ni bring the camera, but cɛ kiɛ mi jɛ wi̱i̱ kä duɔɔr mi tɔɔr ni malɛ, malɛ. Malɛ, cä kɔn nɛr kɛ thiaŋ. Malɛ. Ɛn cä ben kä live, but mi tɔt ta̱a̱ kɛ concern mi tɔt mi dee ri mi jɛ mi tɔt ɛlɔ̱ŋ, bä mal gɛ bä ta̱a̱ gua̱a̱ lat. Cɛ gɔaa ba la wä liŋ ni da̱ŋ rɛw dee wä liŋ tɔ̱ni. Kiɛ ni ti la pɛrɛ ni kä kɛn la wä jek. Bi kɛn la wä jek kɛn cum ni tin cum kɔn kɔrɔɔdan ɛn ta̱a̱ kɛ cum ni tɔɔdɛ bä lar mɛ nuɛɛrä kä kiɛ ta̱a̱ kɛ concern. Malɛ, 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 Sara. Malɛ, sister. Ta̱a̱ kɛ concern ciɛ maari kɛ ciɛ gin ci ti kɛ kɔn. Ta̱a̱ kɛ mi tɔɔdɛ bä lar, ta̱a̱ gua lat, you know. Cä ka̱a̱r lɛ bän pa gua̱a̱m. Bä kulɛ warɛc. Ca go̱r ni nɔŋ dee wä lɛl cieŋ yɔ ban ci na wä cieŋ yɔ na wa cuc, puɔ̱ny na wa cuc ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ cia bä guic agɔaa cɛr mi cɛ cuɔl bä ko̱ ca pay kä kɔn. Ŋän dee thom ni com kɛ ta̱a̱ cieŋ mi te kɔn thi̱n kɔn nueeri diaal kiɛ kɔn män nueeri, män wun nueeri. Cieŋ a ruac a thi̱n bä ni wen kɛ ti ciet ti̱ti̱, but banɛ rɔɔdan com ba rɔɔdan la duɔɔr kɔn nyiti. Alo kɔn kɛ kɔn mani dap bä kɛ kɛn kɔn mani ti dap gaat. Alo ta̱a̱ kɔn cɛ mi di̱i̱t lɔŋ kɛ mani tin ti la gak kiɛ mani ti la gua̱n di̱i̱t kä lɛ kɛn a kueth. Ram mi yɛ gan ma car. I do know him physically. But dee look to ko nɛ example ala puɔ̱ny na ŋän gua̱a̱rɛ ja ga̱a̱c. Maybe Riek Machar dɔ̱ŋ dee ŋa dap kiɛ dɔ̱ŋ cɛ ŋa dee dap. Alo ŋän ni ciɛ ni mɛ nyiɛ maar ti la ruac kiɛ gaat maar dee kɔn ba raan pälikä. La wut di̱i̱t ɛmɔ mɛ tekä ti jɛn dee kɔn ɛmɛn pälä. Dee kɔn warɛ nyin kɔn ti mi nak kɔn ni ciaŋ dee kɔn pal. Dee kɔn gui̱n ni pal kɔn dee kɔn gui̱n kɔn ni tekä cieŋ. Ko by the time mi wä gaat kɔn ti mi wä kala na bikɛ lɔ ŋuɔth ba lɔ cieŋ jiäk. Kuanɛ wut mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Gat Macar kuanɛ pal gua̱a̱n tëë thi̱n mi bɛ li̱w thi̱n kiɛ bɛ tëë thi̱n kuanɛ jɛ päl. Nɛn dee ra luäk kä ŋu kä män tin te rɛy ɣɔaa kiɛ tin te kä media. Ala kumɛ a ɣöö te kɔn thi̱n. Except män bi ta̱a̱ ka ɣöö kä ti pa̱a̱t mi dɔ̱diɛn bä dee support. Mi lɛ ti gɔw rɛy Nuɛrɛ dee support kä dee ŋuɔ̱t bä mak a ɣöö. Köödi köö ci kumɛ ni kɔn ci kɛn ta̱a̱ pa̱a̱t a ɣöö. Ɛn a ran rɔɔda moc kɛ gua̱a̱th ciɛ ti baŋ. Ji̱n muɔrɔ di kɔ gua̱a̱th mi ti thi̱n. Mi ti thi̱n bä cuɔt ti lɔ kuethi. Tin ti lɔ lan ti gɔw. Ji̱n bä gua̱a̱th mi ti thi̱n pa̱a̱r in ci nhɔk bä. Raadiɛn ba cɛ ŋa̱r ŋa̱r a cɛ kueth. Kɛ jɛn mi nhɔki. Ka ma dhɔran a kɔn ci yɛ dhɔran cɛ jiök yi̱di. Ɛ jɛn kɛl do̱ŋ kä la video tɛ gua̱a̱th tɔɔr mɛ. Jɛn cɛ la yɛ ta̱a̱ lät ni bi jɛ la mɛ tɛ uniform. Ba lia̱a̱ dhɔran in du gaat kɔn yi̱di cian ɛ jɛ gul kui̱c ci kɔn a ŋäc. Kä mɛn a gaadi. Lar dee la luni ciaŋ ɛ bɛr dee in tɛ ci kɔn a bi luɔc jɔk. Mɛ nuɔrä gaat kɔn li̱w ɛ bɛr dee tɛmɛ ti li̱w ɛ Gambɛlɛ. Ti li̱w ɛn wɛɛ ti li̱w ciɛ ti li̱w kä Nathɛr ti li̱w until now. Ci kɔn a bakɛ bɛ te ti tɛmɛ mi liŋ kɔn ɛ ca näk. Näk kɛ ja̱a̱ŋ, näk kɛ kärɔɔdiɛn, näk kɛ rɔɔdiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Ŋut ɛ nambär mi naŋ ɛ wä kɔn. Rɔ kɔn ciɛ ma rɔ kɔn dee kɔrɔ kɔn jɛ päl. Ni kɔn mɛn di lɔ mɛn weri dee kɔn kan wä ni ciek ni la ni mi can jɛ lɛ dee kɔn kan fasting mi dee pal kɔn. Ko ji̱n cieŋ mi ci dap la dap kɔn ni bi future. In bi kulɛ wä jek in bi dɔŋ rɛydiɛn ka gaatku. Kä kɛn gaat kɔn thuɔ̱k ɔ tɔ cuɛ guic ni lɛ min ca gat cikɛ dɔ̱diɛn mi ca näk. Ti raar gua̱a̱mɛ ti somewhere kä North America gua̱a̱mɛ ci bi jek jɛ kɔn diɛn. Kɛ wi̱c mi kɔn wä thi̱n than aman wä jiäŋ wakä thuk. Cieŋ cieŋ ɛ dan ɛ cä wä ro̱l buny. Ram di̱t in ɛ cä wä jek cieŋ ɛ dan. Mi wa jɛ wä ŋa̱r ŋa̱r kä South Sudan kä Ethiopia wa jɛ thuk. Cieŋ mi dɔ̱diɛn wa wä luɔc jɔk than ram bi wä jek bi rɔɔdɛ bɛ tɛth. Ci rɔɔdɛ cɛ bɛ tɛth. Kä ji̱ mi wi̱i̱ ŋa̱r gat cieŋ mi dɔ̱diɛn mi ŋa̱r kɛ jɛ kuäthi kɛ jɛ ni ciaŋ kuäthi ni ciaŋ. Mi tiŋ man ti man bi ga̱a̱k kɛ ji̱. Kä mi ci man li̱w. Wä ŋa̱r a ji̱ mɔ gat cieŋ mi dɔ̱diɛn. Cɛ yɛn yi̱ ti la gat ma ca̱r kuäth wä ŋa̱r yɛn a ciet gat ma ca̱r kä gat ma ca̱r dap a ciet. Mi tiŋ man te mɛn dee mam dee a gaak kɛ kɔn. Kɔn i̱ ri yɛ jaak kueth. Kä mi cin mi di̱t dee ran la duɔ̱ɔ̱r cin kɛ i̱ dee la luŋ kɛ lam. Ti diaal ti lat kɛ ti. Ca wut mi di̱i̱t mi cɔal ɛ Gat Macar ca nɛ woc thi̱n ka̱n mɔ ruac kä politics. But cä gɛ tayɛr. Cä ruac kä politics. Duundɛ ɔ kɛn kɔn mɛn. Mi guic rɔɔdɛ ti gua̱a̱th mi ciɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ ti kɛ gaat ti cop kä 20 ti gaat ti cop kä 30. Mëë da̱a̱n la kɔn nya puɔ̱ny la kɔn a liŋ. Ka̱n ben kä i̱ cäŋ wan. Bärɛ kɔn nyi nya puɔ̱ny liŋ mëë da̱a̱n nyi nya puɔ̱ny ni carɛ kuɔ̱n ni thɛl ni kɛn kuan ni thaal ni kɛ yɔth yɛ ni a lät. Kɛ kɛn in canɛ la̱t canɛ kɛ la̱t kä dee kɔn ŋulit kɔn kɛ. I̱ tiɛ bi kuëël ni kɔn ni bɛrɛ dɛy kä cieŋ dee kɛ thɔŋ mi. Ni tiɛ kɔn ci kuëëth ɛ bɛrɛ dɛy. Alɔ kɔn kɔn cɛl. A kɔn ku mɛn car ceri kɛ kui̱ gat mi ci dap. Ceri kɛ kui̱ dee muɔɔr kɛ wi̱c. Kɛ tiek bi tiek kɛ jɛ. Kumɛ South Sudan ɛ kumɛ dan ciɛ kumɛ ja̱a̱n. But kɔn mi cia lar ram mi ci mi go̱o̱r. Lat min dee yɛn lat yɛn a jɛ. Kuɔn ram mi cia lar ciɛ mi go̱o̱r. Mi cia lar bi ni tɛr kɛ ko̱r dee ni tɛr kɛ ko̱r. Mi cia lar bi ni lat kɛ peace bi ni lat kɛ peace. Peace banɛ ko̱r la ni kä nyi kɔn kɛ na. Te kɔn kɛ nɛy diaal ti kä thiec jɛn. Te Puɔt Ka̱ny Juɔk kä thiec jɛn, te Gat Macar kä thiec jɛn, kɛ Gatwec Lam Puɔc. Kɛ wut cual a Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ ŋa̱k gaat ti kɔ̱kiɛn. Ti lɛ kɔn a liŋ nikɛ. Kɛ ni ti bä muɔ̱ɔ̱r mi cop kɛn bärɔw kiɛ bä dee gɔaa ɣöö dee kɔn kɛ lose. Gɔaa ɣöö dee kɔn kɛ lose. Kɛ ɣöö la kɔn gɔ̱a̱r kɔn ɛ lose. Mi can mi ci gɔ̱a̱r jiɛm dee kɔn lɛ kä duɔth muɔɔr ci kɔn ɛ kɛɛr kɛ jɛ. Gat Macar mi cieŋ cɛ mi cɛ lɛr tämɛ kɛ ta̱a̱m cɛ kɔn nyaŋ nyaŋ. Cɛ kɔn nyuɔ̱th wä ni nɛɛlɛ naat kɛ kumɛ cɛ kɔn naŋ rɛc. Mi cieŋ cɛ ram mi jiäk for now wä kɔn. Jɛn ram mi di̱i̱t canɛ jɛ päth mi guic yɛ dee ji̱ dap dee gur dap. Cu ja kuëëth i̱ bi jɛ tiak. Cä gɔaa. Ala riet bä riet yɛn cia liŋ ala riet luäŋ ala. Ci ŋa̱r raan do̱k thok da̱a̱ raan luäŋ. Kä ca wä jiec bä cu wä jiec kɛ käraac. A wa thok bä ca mi lät. Ciɛ ma ri ŋul kärɔɔdan ala mɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Yiri cɛ lar malɛ. Ŋul in kɔn rɔɔdan ŋul in kɔn rɔɔdan la bi̱i̱di rɔɔdan la li̱w. Raan mi cɛ li̱w di yɛ kuɔ lɔ par kiɛ ciɛ dee lɔ par. Cieŋ ni tämɛ la gaat kɔn li̱w ni ciaŋ lɛl kɔn ŋu. Ci nuɔr kɔn cikɛ tuum ni ciaŋ. Ci kɔn kɛ luŋ kɛ no̱o̱ŋ raar. Kä kɔn mi rɔ kɔn kɛ wec. Duŋ dee gaat kɔn wä dee wec. Di̱t wä dee wec di gat wä di wä juɔt duel. Kä South Sudan dee lo̱k ti thi̱n gua̱a̱th mi ciɛ dee ciɛ ta̱a̱ la ka yɛn mi ciaŋ. Cieŋ thilɛ gat mi cɛ lɛl ba naŋ kä ti ji̱ right away. Jɛn dee kɔn ɛmɔ wä kɔn ɛ bel rɔɔdan ci pal kɔn kɛ kɔn ti kɛ wec. Kuäär mi kɔn ɛ bɛr dɛy. Kuäär mi ɛ bɛr dɛy bɛ kɔn luäk. Nyi ma diaal yɛn gat diaal. Ɛn kɔ ku ruacni ɛn kɛ in kɔ encourage ni yɛ. Kɛ lɔ kuëth kuanɛ jɛ päl. Ni ɣöö di raan tiak kä media mɛ lɔ bi raan tiak lɔ ni jɛn bi kamera thok ri bɛc bɛc ɛlɔŋ. Gua̱a̱ raan tiak ɛ face to face. Ni ɣöö bi raan bä tiak gua̱a̱ mɛ kä media ɛ bi ɛ lar in private. Wee mi ca dee bɛ lar gua̱a̱ mɛ ca yi̱i̱ kä kɔn. Yi̱n nuɛɛri canɛ jɛ päl. Wee bɛ raan tiak canɛ jɛ päl. Kä la video gua̱a̱mɛ. Ba mi cieŋ mi go̱o̱r ko̱rɛ nyieenyɛ ciɛ wä cia dee nyieenyɛ. Nyieenyɛ bɛ te rɔ biɛ kueth yɛ nyimuɔɔr mi la ciek mi ciɛ ji̱. Bi nɛ ruuth dhɔaar rɔ dɛn biɛ kueth. Bɛ te rɔ nyimuɔɔr kueth yɛn jɛ kɛ ba nyimuɔɔr nya go̱o̱r. Ɛ nyɛ dhɔaarun kueth yɛn jɛ bɛ tɛr bi nɛ bi raan dhɔaar rɔ dɛn biɛ wä kueth biɛ tiak kä Facebook. Nɔ ji̱n gan mi tɔt. Alo kɔn nyiri nuɔ̱ɔ̱ri, kɔn mä nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ kɔn mä Sudanese. Alo kɔn caŋ a pal a ku pere ni kɔn ko dharan cɛ dak for sure cɛ dak. Ci mi bun ma cin cuŋä ma nak gaat ni ciaŋ. Dee yɛn guic wä ŋot thin ɔ. Ɛn mëëdan cä kɔn bä raar kɛ live kɛ ko̱n Nathɛr. Ɛn puɔ̱n ɛn ɛ ka̱n ɛ jek mi ni mɛ cä wiee. I don't care ɛ ba ɛn guic ɛn cä wiee. Ɛn cikɛ purpur kiɛ ci ɛn cikɛ purpur. I don't care kɔn cäŋ ɛn an cäŋ ca ji̱ dhɔaarɛ ca kɛ tuk. Ca gɔaa dhɔaarɛ kä Nathɛr ca kɛ tuk. Ɛmɛni mi ciɛ tɛn ci lɔcda tɛn mɛni mi ciɛ tɛn. Kɛ ci gaa ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n. Ci nɛk kɛ bä mɔc pa̱r wec. Kɛn gaat tëë ca näk kä Nathɛr. Ɛmɛn gaat tëë ca näk rɛy lɔɔk bä ca lo̱ pa̱r wec kɛn thuk dhil i̱ kiɛn ca kɛ näk thi̱n. Kä ca kɛ bi luɔc jɔk. Lɛ na guic ci canɛ kɛ pa̱r wec. Kä kɔn kɛ ji̱ pa̱r wec banɛ bä lan ni ti ci rɔɔdiɛn lot kä Facebook. Ɛ bɛrɛ tin Gat Macar, Riek Macar, Riek Macar. I didn't know in cieŋ min cä la Riek physically. Ka̱n mɛ nɛn jɛ ala wä thi̱i̱ŋ nɛy. Ba ca̱ŋ ca̱ŋ kɛ picture. I love Gat Macar kɛ kuäär South Sudan. Mɛn wun bi cɔal i̱ Salva Kiir dee mak kɛ kuäär South Sudan. But this time ca Salva Kiir dee mak kɛ cɛ kɔn näk. Before ram thil problem kɛ wun bi cɔal i̱ Salva Kiir. Dee Salva Kiir dee rɛ mak kɛ kuäär South Sudan. Why we love him kä näk kɔn i̱ ciaŋ. Why we love Salva Kiir. Riek Machar känɛ kɔn niɛk. Bɛ lan kɛ jɛ mëëdan wa cɛ dee wä rɛc. Bɛ wä da̱c mëë wa cɛ dee wä rɛc dee kɔn tɛr i̱ ko̱r kä jɛn mi cɛ cak i̱ gua̱n pi̱i̱th dee kɔn wä lɛl. Kɛ bɛ lan kɛ jɛ kɛ 2016 ɛ wan nɛ ŋu cɛ wä rɛc ɔ. Ɛ wëë ko̱r tɛr. Ɛ yɛ kɛ ciɛ nhɔk ba ko̱r tɛr, I mean. Ciɛ nhɔk ba ko̱r tɛr ŋu wä jɛ rɛc ɔ. Ɛ jɛn mɛn mi ciɛ walɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri can cu dot kɔn wuth mi di̱i̱t kuɔth kɔn ni jɛ tiee kɔn ni jɛ. Mɛn gua̱c ca dee tiak puɔ̱nydɛ bi dee kan mi tɔt ɛ kueth. Ciɛ gɔaa. Ala we need belief. Ala tiɛk ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi ci waŋdu kum ciɛ dee ŋa̱c ɣöö ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa. Kuɔth mi ci waŋdu ni mɛ mi ciɛ niɛn ciɛ dee ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa. Mi ci gui̱c. Cieŋ ni waŋdu ni mɛ mi ciɛ dɛc kɛ cieŋ kɛl ciɛ gɔaa tɛth. Waŋdu ni mɛ ciɛ dɛc kɛ 3 week. Mëë pay ben kä Africa. Cieŋ guic ɛ gɔaa. Kä la jɛ jɛ la jɛn puɔ̱ny ni mi la wä la cieŋ guic jɛn ɛ ca waŋdu ca nɛn. Kä la dee känɛ tɛth. Kɛ ŋu bɛc waŋdɔ. Jɛn ɔ ŋa̱c ɛ dee ruɔ bɛc puɔ̱nydu. Alo kɔn ci kɔn mɔ ni dit. Mi te kɔn mɛ di tiɛm nhiam, tiɛm nhiam ran mi ci kɛ ci mi te nhiam du. A lɔ guuri bɛ leni mɛ guuri bi la rɛ kɔrɛ. Ci kɔn kuɛ ni muɔr la ci kɔn bi ci bi kuɛ mi kɔn. Mi te kɔn mi kɛn dee in di nyiŋ kɛ na rɛ kɛn dee kɔn mi te dee. Kä te mi tet kɔn kɔ yi kɔn rɛ kɔn ka dueeni ciaŋ. Mi thaar mi bɛ 2025 ɛn mi cie walɛ. Cɛ mi tet kɔn. Cieŋ ki kɔn cikɛ ŋɛ gua̱n ni ciɛn tet kɔn. Mɛ nueeri kuan kueth kä Facebook kuan jɛ pek. Go̱o̱rɛ banɛ naŋ ni laap, we need love. Komu kɔn da lo̱k ci Kuoth kɔn bi lo̱k. Kä banɛ thuɔ̱k tomorrow ci kɔn bi blame. Mu kɔn jal a ci liɛp kɔn ran ci blame kɔ kɔn lo̱k kɔn too much. Lo̱k mɛ rɔɔdiɛn, lo̱k gari rɔɔdiɛn kɔn banɛ wäni. Mi ci kɔn ran lip gua̱a̱k kɛɛl ɔ. Bi daa kuëë mi na kä Facebook ni ciaŋ. Ɔ ŋä nä a jɛn gua̱a̱th ɔ di bɛŋ ɛ ni nɛ kɔn ɛ kɔn kuëë ci la puɔ̱c yi kɔn ɛ kɔn bi leem ɛ kɔn ci la puɔ̱c ram mi te kä ti ji̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci Kuoth a ram a cɔal yiëëkɛ. Gua̱n di̱t ɛmɔ tëë kä ti ji̱n naŋ raan ɛmɔ go̱o̱r lëë mi tëë kä ti ji̱n puɔl la ɛ dɔ̱ŋ cɛ bi tëk. Sometime derɛ bä nhial bi tëk. You do know. Derɛ bä nhial bi tëk bä wä nyuur bärɛ cin cin di̱t wä nɛ jɛn ni ba bɛ kɔn ruac i̱ ba kuäär. Mi can jɛ lo̱k ci kuäär ɛ thuɔ̱k cɛ bi thuŋ ruëë ca kuäär mi ca ŋäc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä South Sudan. Bä can kuëth can jɛ päl. Ɛ wi̱i̱ ram mi di̱i̱t wi̱i̱ jɛ kuɛth mi ki private part not good. Cɛ gɔaa kɛ ji̱. Ji̱ raan mi ci dɔŋ a lɔ ci Kuoth mi jay cop ni ci cop kɛ ci ki cop ka 100 years. Dee lɛ wi̱i̱ tɛɛth ɛ Kuoth ɣän ki ci lɛ wi̱i̱ dɔ̱ tɛɛth ɛ Kuoth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n te ram mi kɛ tëkdɛ. Te ram mi moc kɛ tëk ɛ rat rɔ̱diɛn. Radiɛn thɛr dee ji̱ näk kɛ ɣöö nɛmɛ näk kɛ ji̱ kɛ mac. Ban mi kärɛ ji̱ näk kɛ mac. Dee cɛ gɛn yiëë tin ci Kuoth ɛ ka̱m mi kiɛ bi lɛ di ci Kuoth ɛ ka̱m mi di tëk kɛ jɛ rɛy naath. Cieŋ lo̱k kɛ ji̱. Di tëk kɛ jɛ rɛy naath ɛ ba ji̱ anɛn kɛ. Mi cieŋ lo̱k kɛ ji̱ naath. Alo la ɣän cä kɛ ta̱a̱ yɛr alɔŋ kɛ kuëth. Kuëth la kuëth kɛ yɛ. Kä kuëth yɛn i̱ kɛ di̱t. Cä kɛ ta̱a̱ yɔr kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Not because i̱ tëë mi penkɛ ɛn raan a tekɛ pa̱a̱tdɛ mi tëë thi̱n a nhɔkɛ ka lɛ rɛydɛ. Mi te raan mi kä pa̱a̱tdɛ mi ciɛ kuäthi rɛy rɛy jɛn ciɛ kɔn raan mi jiääk i̱ tëë ni kɔc jɛn cɛ nhɔk. Jɛn mi nyin kɔn gɔw rɔ kɛ ta̱a̱ nɔnɔ mɛ lɔ kɔn raan nueeri jɛn mi nyin kɔn gɔw. Canɛ kuëth canɛ jɛ päl ca too much. Ay kɔn bä kɔn kä 20 thiek ca ŋɔak diaal ca kɛ päl. Dee na ci kueth kä nan cop kɔn 20 kä pay kɛl. Dee ŋɔak ci wi̱cɛ kä nan cop kɔn 20 kä pay kɛl. Kä rɔ naar i̱ ko̱r anak anan i̱ ciaŋ i̱ kɔn rɔ naar i̱ ko̱r. Thil mi ci ni gɔaa. Gaa nueeri kɔn man ŋu lɛl ŋu ban ca rɔ rɛy tɛɛkädan. Ko̱rɛ pay tɛɛr bä cieŋ ɛ dan Gambɛl cɛ na thuk. Kä ni te nak cieŋ ɛ dan kɛ nɛy di ca nɛn kä ni di kual wec kɛ kɛ nɛy di. Puɔ̱nydä by myself gurä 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 min pee maarä cɛ rɛw Gambɛl. Cɛ ba mi kɛ June 30, 2025. 2024 kanɛ jek mɛ tɛ. Cäŋ a cuarɛ kanɛ nɛn. You do know näk a bär kiɛ näk a ŋu. Kä cɛ pa̱a̱t nyɔɔr i̱ dhɔaar mɔ kɔn i̱ dɔ̱k kɔn li̱w ni ciaŋ i̱ kɔn go̱r mal. Wee South Sudan a tekɛ mal. Dee cua gaŋ ni kɔn ni ciaŋ. Ŋän a jɛn gua̱a̱th tɔt i̱ bäŋä. Bä wä raar. Ci gua̱a̱th cɛ cop bä wä ka raar ni min wa̱a̱ kä jɛ. Ɣöö nɛn cä tekɛ gɛɛp tɔt jɛn go̱o̱r jɛ mɔ bä riet ɛmɛ ba lɛ bä laar. Cä tekɛ gɛɛp tɔt gua̱a̱th lat. A kan lɛ go̱o̱r bä la bil wä nɛn jal rɛy thuɔɔk. Ka go̱o̱r bä paŋ ni thur bilä. Ŋäni ɛ Kuoth puɔth yɛn i̱ tin ci ben kä live video. Luɔk dee wee yɛn mɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuɛ kui̱th kua jɛ päl. Ca too much kɛ kɔn. A pal kɔn kɛ dhɔran ci jiääk. Wur nani ciaŋ thok gua̱ny wun a thi̱n. Gɔw kɔn kɛ kɔn te kɔn kɛ kuäni ciaŋ. Ci dee mi teni dee wä ken mi̱th kɔn te kɔn thi̱n ti kä North America. Ni ti ci kɛ ni nyin kɔn bä ci kɛn kɛ guic. Jɛn dee lar kɔn ni Kuoth a te yɛ kɛɛl. Ni na bä la video dee bä jɛ gäk.